Se enn size tre, tre trist, hein. Lamor sibit di nourison, an angle dira SIDS, Sudden Infant Death Syndrome. Se le dese d'enn zanfan ki ti aparaman an bonn sante, hein. E souvan, nou koz sa pou bann bebe de mwin de 1 an, hein. Nou osi apel sa sudden cot death. Alor, ena plizier fakter ki rant an ze. Enn de bann fakter ki, lor bann letid resan, inn montre pli inportan, se le co-sleeping. Co-sleeping ve dir paran pe dormi avek zanfan lor kanape ou dan lili, parski li posib ke, kan enn adilt inn andormi, nou, pa, san fer expre, biensir, nou tourne, nou blok zanfan la so respirasion. Etan done ke enn bebe, li frazil, li pa pou kapav debat, li pa pou kapav sorti depi sa lanpriz la. Ena, zot montre ki omwin 50% dese di a co-sleeping. Donk, le mesaz, se ke bann bebe bizin dormi dan zot ber, separeman e, biensir, sur le dos. Parski bann bebe ki nou met dormi lor vant, ki, kan zot bien piti, parfwa zot pena lafors pou kapav retourne par zot mem. Donk, le mesaz, se bebe bizin, sirtou kan zot bien piti, nou pe koze la, hein, parski apre 1 an, zot pou kapav retourn zot par zot mem, me bann bebe bien piti bizin dormi lor ledo. Enn lot zafer inportan osi, bann letid inn montre, se le tabazism pasif. Setadir si bann paran pe fime dan lamezon, sa osi se enn kriter de mor sibit di nourison. E ankor enn fakter, se lorske enn bebe inn fini bwar, bizin bien fer li fer so ro e bizin tenir li apepre enn 10, 15 minit de fason vertikal, hein, avan poz li dan leli pou li dormi. Sa 10, 15 minit la, li sifi pou li fini ena enn reze, si ena, e reze la pou devan zot, e li pa pou rezete kan li tousel dan so ber. Answit, la tanperatir de lasam osi ase inportan. Kone, tanperatir ideal pou enn bebe, se apepre 20 degre. Bon, Moris, nou enn pei so, e lamezon souvan pli so ki sa, e malgre sa, nou razout boukou kouvertir, boukou kwet, e nou per osi pou aere lasam, e se sa pa rann servis bann bebe, hein. Enn lasam bizin bien aere, e tanperatir de 20 degre, sa sifi. Li pa bizin pli so ki sa. Fode pa ena tro boukou pelis ou bann zafer osi otour bebe la. Enn gran pelis ase, me bann peti obze kapav rant dan labous bebe, kapav blok zot respirasion. E sa osi kapav antrenn enn mor sibit di nourison. Enn dernie zafer ki paret lozik, me bizin dir li kanmem, apel sa sindrom de bebe sekwe. Hein, ou kone, parfwa, nou pa rann nou kont a ki pwin nou for, hein, si enn bebe pe plere, e bann paran, nou pa pe kapav kalme li par enn zes de koler, parfwa nou sekwe bann bebe pou zot trankil, e sa, se vreman pa bien, e sa osi bann letid inn montre, se enn de bann koz de mor sibit di nourison.